to raise the incredibly accurate Zapper and play games like Duck Hunt or action-packed Hogan's Alley and high-flying Kung Fu, each sold separately. Will you be the one to experience the Nintendo Entertainment System? Comes with Rob, Zapper, Control Deck, 2 controllers, Gyromite, and Duck Hunt. When you get hold of the Nintendo Entertainment System, when you master Rob the video robot, and meet the challenge of Gyromite, when you shoot the light-sensing Zapper, when you play the system with so many arcade hits, you're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark to the dance floor. Mom, ever heard of Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream. Newyddion mawr heddiw. Mae Dwnsiwn y Dis, Dicey Dungeons allan ar Nintendo Switch. So fi'n credu mae hwnna'n mynd i wneud lot o wahaniaeth achos mae'r gêm yma yn berffaith ar gyfer y Switch achos mae fe'n just y fath o gêm chi'n gallu pigo fyny a chi ddim eisiau rhoi lawr. Felly, bendant edrych ymlaen. Mae fe'n reswm, fi'n edrych mewn i Switch a posibiliad o gael un achos mae fe'n mor handi. Fi wedi bod yn y tŷ, chi'n gallu cael thing parsec a defnyddio fe, chwarae fe'r mobile a fi'n credu mae fe'n game perffaith i gael ar y go, felly. Right, bant ni. Felly, reolau. So, pob pennod 6, mae reolau yn newid pob rownd. So mae haen o reolau newydd yn cael ei ychwanegu. A mae bach o look yw e. No. Ti gyd yn cofio robot. Gad ni gyffroi am ei fethiant anochel. Right. Dwi'n credu a fi am y gwn peledr. Right. 'Dyn ni 'di cael 'yn gwn peledr. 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 'Dyn ni 'di cael 'yn gwn peledr.
5, yeah. Just fel look, dwi'n treulio'r holl ddydd yn stwffio rosynau a chwningod lan fy llewis, ac yna dwi'n colli cyn I mi allu ei ddefnyddio. Ei, dyna look. Wy we. Ie, ges I ddwrnod gwael ddoe gyda'r pennod yma, felly gobeithio neu gael bach fwy o look, a hefyd byddai'n chwarae'n well, achos dwi ddim gyd yn look. Max 6. Wel nawr, dyna'r gorau. Let's check your board chat. Chatbox yn gweithio. Dweud helo os chi'n y chat. Bach yna. O, dyna ni. Wee, fantastic. Right. 4. Ei. Ei. Huh? Ei, diolch Lynette am rannu'r stream. Diolch yn fawr. Sut i ti, Lynette? 4. Wei, dyna ni. Sut mae'r hwyl? Felly, ie. Fi di bod ar y ffens am y Nintendo Switch am holl offer ti'n darganfod wedi uwchraddio. O, ie, na I aros gyda hwnna. Sut aeth y cerdyn, improvised cerdyn anniversary. OK, stori am y cerdyn improvised fel dwedais ti. Oedd yn... A wnes I just point blank, achos oedd hi wedi gweld y cardyn yna yn y bocs yna, achos hi wedi defnyddio'r bocs yna o'r blaen, oedd hi bach fel, right, nes ti'n hofio. So rhaid I fi cyfadde, wel cyn y stream nes i'n hofio, ond o'n I wedi wneud fy ngorau I gwella sefyllfa. Ond, so, yn y bore, y diwrnod wedyn, right, nes I cysgu'n hwyr, a literally, mae Daf angen mynd i'r ysgol am chwarter, wel, dweud chwarter wedi 9, a o'n I wedi deffro am 9, so o'n I wedi rysio lawr, heb hyd yn oed cael brecwast, achos oedd gyda Daf brecwast gyda Sean Corn, oedd yn OK, so o'n i'n gallu cael e pan o'n I wedi dod nôl. So es I a fe i'r thing, nes I ddim dod lawr i'r cegin, a oedd Steph di gadael carden ar bwrdd y cegin, a nes I ddim gweld e. So, nes I wedyn ar y ffordd adre mynd I Morrison's a mynd I brynu blodau a siocled. So, nes I gael nhw, a wedyn pan o'n I yn y car, oedd hi wedi gweud, right, nes ti anghofio, nes I ffonio a dweud, diwrnod penblwydd priodas, a wedyn, so oedd hi bach yn mifft, ond fi'n credu yn y diwedd oedd e'n ffain, achos nes I llwyddo I gael blodau hyfryd a siocled. So, oedd e 50-50, oedd e bach fel, ond yn y diwedd, oedd e'n ffain. So, dyna ni. Sorry, o'n i'n cymryd ages I esbonio hynny, ond oedd rhaid kind of esbonio'r holl manylion, achos, oedd e'n... right, Un iawn. Oedd e'n... Right. 5. Fi'n dyblu byddai'n cael 2, byddai? Max, right.
Woohoo! Ti'n dyblu hwn. 4. A gwneud newid tân o 8. Sut mae pethau dy ti o ran gwaith? Ti nôl yn y gwaith nawr, neu beth sy'n digwydd? Mae bach yn nuts yn dywe. Mae'r mewn mas, lockdown, ddim lockdown. Ie, naeth brawd fi sy'n byw ddim yn yr un tŷ â fi. Mae fe a'i cariad wedi cael ei prawf positif, felly maen nhw'n hunan yn ynysu, so son ni'n mynd i gweld nhw dros dolyg. Ie. Fel bach yn rubbish. Ond dwi'n siŵr bydd lot o bobl gyda'r un fath o stori a hynny. Lot o help o gwbl. Dyna ni. Ie, fi di bod yn mynd mewn... Wel, fi di dechrau gwylio Cobra Kai. Oh my god, fi'n hooked. Dwi'n hooked. A fi'n gwybod mae lot o fe ynglyn â'r nostalgia, 90au, a gwylio fe fel plentyn bach, ond yndi gobeithio fydd sydd fraw a'i cariad yn teimlo'n iawn. Ie, fi'n credu maen nhw'n oce. So maen nhw'n teimlo eitha rough, ond does na ddim fel unrhyw problemau iechyd eraill, so gobeithio bydd nhw'n ffain yn dod trwy popeth. Dau bob dis heb ei ddefnyddio. Rolio 2 dys sydd yn adio i 6. 2 i bob dis heb. Dyn ni ddim i agor o gwbl really, ond gyda fy coes dodgy dwi ffwrdd tan 29 fed rwan. Oce. O, wel gobeithio mae coes ti'n gwella, Lynette. Ba-da-ba. Do-bit-do-ba-do, bow-do-do-do-do-be-boo, ba-ba-blue. Fi'n hoffi'r coes mecanyddol. Take me home. So hwnna'n level 2, Cobra Kai edrych yn dda. Ie, mae fe just... Peth yw, mae gen i confession. Dwi'n un o'r binge series watchers. O diolch, mae'n beth da a drwg gyntaf i fi cael dydd dolyg i ffwrdd am blynyddoedd. Oce. Wel, dyna dda bod ti gyda agwedd positif a chi'n gweld yr ochr positif. Achos ti angen y... Wel, mae'n defnyddiol iawn i gael positifly yn y cyfnod yma. Alright. 6. 3 a 3. Yeah. Dim hwnna. 2, 4. Na, o'n i'n sôn am Netflix. Ar Netflix mae yn de. Mae Space Wolves neu teitl fel yna yn edrych yn sci-fi dda newydd hefyd. Oce, wel, mae... Mae rhywbeth am... un munud. Gallai gwella fy hun. Hooray! A wedyn defnyddio fe. Dwi'n binge watcher nhw, so fi'n gwylio nhw gyd. A mae fe mor progress, mae fi yn y gwely yn gwylio nhw gyda clisfonau fi mlaen. A mae'r sgrin yn eitha neis ar ffôn fi, so fi jyst yn gwylio. A cyn fi'n gwybod, mae fe dal 20 munud i 1.
A fi, mae 12 fel kind of yr amser fi'n mynd i gysgu. Wedyn ni ddim wastad am Tishan, ti'n gwybod? Dwi just gyda alergedd i'r Dwnsiwn. Raised by wolves, sorry. Okay. Na i cael look ar hwnna. Gwneud 2 plus 1 niwed. Slotiau yn lleihau ar bob roliad. Ooh. Okay. Sydd â fi i gyd. Ma' hwnna'n eitha llawn. Right. Ie, fi'n gobeithio mae'r... Hello Emrys, ti di gweld y newyddion mawr? Switch, bye! Mae Dwnsiwn y dis ar y Switch. Ei, Hydrate, fi actually gallu neud e. Oi, ar y squash. Right, a fyna hefyd. Rhy hawdd i colli amser pan ti'n binge-watch o pethau. Nes i ddeud hwnna gyda'r boys, dal angen dal fyny ar y Mandalorian. Yeah, ma fe just hawdd yn dyw e. Colled cof. 4. Right. Fi ddim yn mynd i gamblo fyna. Oh, daro. Yndi, wel, esgus cael Switch felly, ie. Wel, mae da Emrys Switch, ond mae wedi benthyg ei ffrind oedd eisiau chwarae Zelda. So fi'n credu mae fe ar mission i gael ein ôl nawr. Oh, daro. Mae yna cyn gymaint o gemau indie ar y Switch, mae rhaid i edrych yn dda hefyd. Ok, fi ddim wedi clywed am hwnna. Right, dwi'n mynd am hwnna. Oh, ni'n gobeithio byddai'n cael rhyw fath o... rhyw fath o gwella iechyd, ond, you know. So ti'n gallu gael popeth. So... dig. Dim byd fan hyn. Cleddyf carn. Beth sydd â fi? Mae'n llawn. Dwi'n cael o nôl. Nos Wener, just mewn amser pryd fyddai'n ennill ei mini competition dungeon yn dis. Wel, ni wedi dweud, mae Steffan wedi ennill, technically, ond rhwng ni, na i cael, mae dal yn cystadlaeth rhwng ni. Gobeithio gallai cael gafel ar mwy nag un copi. Ond, nawn ni sort o fe. Emrys, pai ffoi ni. Dyw iechyd maximum ddim yn cynyddu ragor pan ti'n lefelu fyny. O na, fi ddim yn gallu risgo hwnna. Dechrau pob brwydyr gyda gwenwyn o 2. Okay, ddim yn gweitha fi wedi cael. Fi'n cael lot gwaith yn hwnna. Chwech. Ha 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 ha. Yeah. 5. Bomb tan. Boom. Oh, unless... Os dwi'n neud... mae rhaid fi cael bomb tan. Bomb tan. Switch ydy'r ultimate indie machine, dwi'n teimlo. Mae canran uchel o gemau ar Switch fi yn indies. Mae nhw yn... Doubly. Wedyn 8. Dwi'n credu mae'r Switch release yma yn mynd i cynyddu y nif. Obviously, fi'n dweud y peth mwyaf amlwg yn y byd,
ond fi'n credu bydd yn poblogaidd iawn ar y Switch. It's made for it. Mae fe just... yeah, mae'n game yma'n perffaith ar gyfer handhelds. Just, yeah. So, 3, 5. So, 6 a 5. Neu 11. 14, 15. Ooh, yeah! Gallai wneud hwnna then. Adfywio. Dyblu'r boi yma. Boi bach ma. 8. A dyma ni. Perffaith. Right, be sydd fan hyn? Mae Gwm Pennod yn eitha nice. Ond mae Pale Juggler yn nice hefyd. Mae eitemau siawns yn gweithio 100% o'r amser. Mae'n yn ddrud, though. Falle na I cael y ddoi yma. Gaf fi gweld beth sydd 'da fi. Arfogaeth Haearn. Gwn Pennod. Gwn Pennod, Di-Stoppel. Colled Cof. Fi ddim really yn defnyddio Colled Cof. Y coes mecaneddol gymaint a hynny. Gwn Plasma. Gwn Pennod. Mae 'da fi Gwn Pennod, though. Ond mae'r un yma yn neud niwed o 4. So, dylen ni bendant swapio nhw draw. Pale Juggler. Ennill dei newydd. Mae rhaid i fi mynd amdano fe. Arfeithaf. Colled Cof. Coes mecaneddol. Falle mae Pale Juggler. Pale Juggler. Beth arall? Yeah. Right. Mewn na ni. Daro. Doubly. Just try Govan. Yeah, bust. Right. Pimp. Yeah. Dig. Wait. Good. Mae'r rediad yma wedi bod yn fwy cyfeillgar I fi na'r rhoi cyn. Right. Mae hwn... Beth fan hyn sy'n defnyddio? Slotio yn lle ennill dei newydd. Gwneud newid o 4. Sgen I ddim
byd fel anhygoel fan hyn. Ond dwi'n teimlo dylwn ni... Ie... Falle bydd pêl jyglo yn handi. Oh, eitha cool. Slotiau'n lleihau pob roliad. Fi ddim cweit yn siŵr am hwnna. Bag cefn. Coes mecanyddol. Gwn peledr arfogaeth. Oce, fi'n mynd i gadael am nawr. Gweld beth fi wedi gadael. O ie, thing yna. 100%. Na. Ddim eisiau hwnna. Right, mae rhaid I fi ddefnyddio fe. Fi'n methu gwastraffu fe. Mae hwnna'n eitha cool, though. Ond mae hwnna'n neisach achos mae'n rhoi chi dis newydd. Okay. Dablu gwerth dis. Pêl jyglo. A minute. Is he couple juggler? Oh yeah, sorry. Right. Mewn â ni. Pob gelyn yn cael dis ychwanegol. Pan mae Gwenwyn yn peri newid, mae hefyd yn peri un gwanhau. Hynna'n nice, diolch yn fawr. A ddewinus. Roliad auto'r cychwyn, ond na. Dwi'n meddwl hwnna ganta, o wedyn y roliad auto. 6. God, mae rhaid I gyd yn max. O, mae hwn yn ei niwed o 3 byth bynnag. Mae minimum... Okay. Bydd yn gwael. Dros hanner mewn un move, byddwn ni'n cymryd â ni. Fi'n bancio ar yr gwneud 4 yma. Mae'n okay. Fi'n hoffi'r ffaith bod e'n rhoi dis newydd I ti. So mae hwnna'n werth lot. Dwi'n teimlo. Fan hyn. 4. Fi'n meddwl ni fo. Wanna build a snowman. Me. 5. O, ni dwi'n cadw fe. Can I cadw fe, so mae'n double o'r jackpot. Risk. Ddim wedi talu pwynt yna. 5. 10. Diolch beth bod e ond yn gallu brifo fi ar rifau odd. 2.
Byddai'r coes mecanyddol wedi bod yn handi fan hyn. Min-max. Pedwar. Yay. Beth yw'r del fan hyn? Gwn peledr. Suppose. Falle bydd hwn yn handi. Y gyd lawr i'r Pelgigla. Tal allan penodedig. Fydd yna'n risg. Fy'n dibynnu ar y jackpot nawr. Da ni wedi stigo, fi'n siŵr. Pimp. Yeah. Right, nawr. Beth yw? Dwi'n dyblu. Mae hwnna ond. Oh, okay. Holl ddoniau. Lygad. So. A fi am un ffyrnigrwydd. A dyma'r boi. Oh, falle'n dylen ni wedi wneud. Okay, mae dal yn neud o dda. Pimp. 6. Naw. Tro nesa. Just mynd amdano fe. Oh, lwcus oedd hwnna'n 5. Yee. Right, cyd gadwyno lleihau cyfrif. Ddim really defnyddio nhw, ond W worth dis na, dio 1. Na. Right, dyma'r un. Methu gweld iechyd gelyn ar ôl tro cyntaf. No way fi'n gadael hwnna. Achos... colli 10 iechyd. Hwna'n... Cornelius bach, beth ti'n neud i fi? Da ni di... Mae wastad yn gamble, dwi'n gwybod, ond... Wow. Right, here we go. Dwi'n neud hwnna. Ie. Dwi'n neud camgymeriadau silly iawn fan hyn. Rysec o Cornelius. Big. Dwi'n gweld. So mae just nawr, mae wedi tynnu fi nôl 10. Dwi'n mynd am 1, 2, 3, 4, 5. Nawr mae fe'n rhy risky. 1. 2. Perffaith. So, adfywio. Di rolio 2 ddim yn help. Ond,
Be ti'n mynd i wneud? Ie, falle na i wneud sesiwn marathon i dathlu ffaith bod y Switch release. Falle. Gawn ni weld sut mae pethau'n mynd. 8. O na, double. Yeah. Oh, mama! Pale triple. Min. Be yn ni'n neud? Ni ddim wedi... Okay, lawr I 10. Mae'n okay-ish. So beth fi wedi wneud, es i'r swyddfa heddiw Emrys, a pigo fyny y hen Apple mechanical keyboard thingy. Oh my god. Mae mor nice. Clywed hwnna. O, fi jyst yn caru fe. Just more cool. Anyway, dwi'n bell o orffen Cyberpunk wedi syth nôl ar hwn. Os oes sesiwn marathon yn handi I chdi, Morgan. Yeah, fi'n credu hefyd. Yeah. Be ti ddim yn bell? Wyt ti'n dweud? Ti ddim yn bell o gorffen Cyberpunk? Oh my god, ti just wedi hamro fe then. Mechanical keyboard dwi ef adref. Joio'r tactile feel on it. Yeah, mae just more satisfying ond dwi e. Oh, shoot. Dwi angen iechyd. Dant y ddraig. Nah. A fel pydredig neu'r canwr. Fi... credu mae fe'n gormod o risg, achos mae 2 yn nhw fyna. Gwell I fi mynd am y canwr. Felly dyma fi yr un olaf. Right, here we go. 2. Slotio'n lleihau y bob broliad. Oh, wait a sec. Na, paid wneud hwnna. Right, na I mynd am... na, ddim hwnna. 3 niwed. Ooh, yeah. A nawr... mae hwn... yn... gwell. 4 fan hyn. 1 fyna. Wedi stopio chwarae Final Fantasy 14 ers cael Cyberpunk. Hwnna'n dangos faint ohono dwi'n di chwarae. Right. Okay. Mae ddim yn rhoi nôl I fi. Meddwl yn gall nawr. Mae'r 12 na'n mynd I lladd fi. So, mae'n meddwl... Okay. Bom tân, diolch byth am bom tân.
8. Right, ennill day newydd. Max pedwar. Newid o 3. O ei, fi di neud e. Un arall. Woohoo! Sy'n lot o iechyd y fi nawr ddo. 6. Sa rhywbeth sy'n gallu rhoi fi iechyd? Na. Oes na rhywbeth fan hyn? Dogol, na. Ennill dis newydd. Mae hwnna'n handi yn dywe. Newid o 4. Lle mae arfeithaf yn well? Well na gun plasma yn dywe? Right, fi'n mynd i... Oedd ddim byd fan hyn, oedd e? Na, oce. So fi'n mynd i swapio'r gun plasma am arfeithaf. A... ennill dis newydd. Mynd dda i wastad cael un max a un min. Yeah, oce. I'r afal. Fi'n poeni fod dim ond 30 da fi ddo. Oedd y minus na wedi really effeithio arna i. Un gwell i fi ddefnyddio hwn. 4 o leiaf. 5. 3. Okay. Oh, yeah. Wait. That's high. 3. Oh god. Holl blimmin' uns ma. Oh no. Redyr am y edrych roed gri chwarae teg, yeah. Oh no, mae'n i lleihau fi 5. Okay. Right. Felly fi'n mynd am y roliad auto. Na, neud un gynta. A nawr roliad auto. Please iechyd. Na. Wel, dyna ni, jyst dim byd fanna i gwella iechyd, so... Oh god! Fi'n poeni tipyn bach fan hyn, achos fi roed lawr i'r minimum, mae rhaid fi curo'r sgerbwd. So, bod i dweud mae'n rhaid cri, fi'n stuck nawr. Sorry am y jinx. Yeah, classic jinx oedd yna. Na. You know what, falle...
di dweud? Dim yn pwrpasol gaddo. Na, fi'n deall hynny. Oh, God. Right. Ennill dis newydd. Hyd newydd. O 4. Sa'n mynd I ennill. Gyda'r 5. There's no way. Mae 50 hefyd dy fe. Mae'r chweched Pennod wastad tipyn bach fel chwech. Be fi'n mynd I wneud? Chwech. So os byddwn ni'n cael 8 lluosiadau yw 16, byddai dal ddim yn agos. Na. Okay. Oh, edrych ar rifais I dy fe. That's just ridiculous. Okay, there we go. Right. 46 munud hefyd wnaeth hwnna cymryd fi. Be ti'n neud I fi, Dwnsiwn Dis? Be ti'n neud I fi? Right, fi'n mynd I trio rhywbeth gwahanol tro yma. Yn mynd lawr route gwahanol. Achos... I don't know. Newid o 1, rolio 5. Oh, there we go. O'n i'n credu oedd popeth I mynd yn eitha dda, ond oedd y -10 na wedi really gwthio fi nôl. So yeah, ti'n neud. Air gyda'r, ooh, na. Yes. Swynwr. Fi'n hedfan trwy hwn nawr. Emes. Ges I rhywbeth tebyg neithiwr, nes I drio wneud e. Yn y diwedd. Wihey! Gyfer o bim. Oh, dyna ni. Ie, ges I ddim look o gwbl. So, chi'n gallu treulio hawdd 2 awr a heb hyd yn oed ennill Pennod. Os ti ddim di... Gelynion rolio 6 bob tro. Na. Os ydych counter CP yn... O, beth oedd hynna? Yn mynd yn fwy na'r targed, cymryd 5 niwed. O, na. O, na, may as well colli nawr. Mae hwnna'n horrible. Horrible, horrible. There's no way. Fi'n mynd I neud gyda hwnna. So fi'n colli... Very scared ydi? Odd.
2, 3, 4, 5. Where? Ah! Be sy'n digwydd ma? Dim? A tri. Mae rheolau, mae angen bach o look gyda pa reol ti'n cael. Dyna'r gwir gyda'r pennod 6. Sy'n ffordd o sgoi hynny. So yeah, fi jyst angen mynd trwy hwn. Fi ddim yn disgwyl ennill y Reddit yma. Ond, who knows. Pwy a wyr? 8. 3. Stack or live. In. Pimp. Die. Safiad Lucas. Ti'n ennill, roedd hynny mor glyfar, roedd yn gymaint o hwyl chwarae gyda ti. Please ymweld â fi eto, dwi'n mynd diflas ac yn unig iawn yma. Jackpot. Un o'ch ti wedi rewi. Yeah. So hwnna'n helpu fi nawr, ie. Okay. Un nawr. Wyth. Chwech yna. Bom tom. Woo!
pedwar. Woohoo. Right. Ride mynd am ergyd ar. Wyth ar ôl. Ie, dyna'r un dwi angen. Ok, neud sugar na, o'n i ddim eisiau na. O ie, 6, 7, 8. Mae angen 10. Silly boy. Yeah. Hey. Mae coffi ti yn ardderch o gris. O, di Rhys yma? Oh. Hey, helo, Rhys, os ti yma. Neu, os dwi ddim, mae bendan pasio'r neges ymlaen. Sarah and Lucas times 3 wedding gold and plasma. Hey Steffan, ti 'di clywed mae'r Nintendo Switch release, so fi'n gobeithio, fel yn dweud, mae'r codes yna ar y ffordd. Fi wedi danfon e-bost, so fi'n gwybod mae'n ffixio bugs o pethau, achos weles i YouTube video fe yn dangos sut i wneud workaround un o'r bugs sydd gyda fe. Yeah. Ond ie, fi newydd wneud rediad, a oedd y reolau oedd dy fi mor rubbish. Then horrible. Right, stack gorlif. Gwneud newid o 3, rolio 5. Colli cof, cod twyllo. Mae dy fi di-stopple yma hefyd. Lle na i mynd nôl a edrych beth sydd ar gael gyntaf. So, newid o 2, gwneud newid o 3, W'r gyfloedd o lwyddiant. So, stoc gorlif, rhaid bod hwnna'n rhywbeth gwerth cael. Dwi ddim wedi dod ar draws rhywbeth sy'n y thing cyfri lawr, though. Right, there we go. At least fi ddim yn gwastraffu unrhyw fel ryddau neu niferoedd. Cynyddu am rediad. 6. Arall. Oh, ddim. There we go. PC I Switch yn gwaith caled trosio rwy'n siŵr. Yeah, fi'n tybio. Right, newid o 8. And then 3.
Ie, mae'n rhaid i fi wneud hwnna. Gwn Pennod, newid o 2 heb ei ddefnyddio. Fi ddim... Peth yw, mae'r colled cof yna a'r coes mecanyddol yn kind of yn gweithio'n cyferbyn i'w gilydd. So, fi ddim yn siŵr os mae'n syniad da. Newid o 12. Bwli pob gelyn yn cael craig. Na i cymryd hwnna. Rai o rai fi wedi cael yn y gorffennol wedi bod yn cas iawn. Reolau cas iawn. So, na i cymryd hwnna. Cymryd i ymrediad. Gweld fi wastad ddim... Wych. Bom tân. 8. Boo. Brr. Be fi'n neud? 6, 7, 8. Mae hwn yn risg yn dyw e. Okay. Ond 8. So 7. So os dwi'n rhoi'r 7 yna 12 plus double. Ooh. Oh no. Le mae bach o iechyd o gwmpas. Colled cof. 1, gwneud newid o 6, ail rolio dis del. Chi'n credu bod hwnna'n rubbish? Ond dwi ddim, achos mae reola fi yn rhoi 1 dis rew i'r dechrau'r tro. So, yeah. Eitha hapus gyda hwnna. Sy'n boom, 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 boom. Fondafl. Falle na I swapio hwnna then. Gyda dis doppel. Okay. Blythe neu'r Kraken. A fi am y Kraken. Rolio 1, 2 arall. Okay. 1. 5. Yeah. 5. Odd. 5. Beep. Wych. Mae 'da fi'r 12 yna ta beth. Mae hwnna'n... So mae fe'n 2, 4 neu 6. 2, 4 neu 6. So... Os dwi'n dyblu... hwnna...
Angen 3 neu llai. So mae'n 4. So mae'n 4 neu 6. 4. 2. Beth? Mae'n okay. Rolio 5. Beth? Oh! Ah! Bomb tan. Oh no. Boom. And look this. Yeah. Be fi wir eisiau yw'r thing cyfri lawr yna gyda'r type yna fi'n caru pan mae hwnna'n digwydd. Cookie chocolate. Right, ydy'r cookie yna mewn o 12 ailadrodd. Rwy'n cymryd gormod o thing. Blaidd 7 iechyd. Ie, ti'n gwybod fi wedi colli fan hyn. So, 1. Sydd na i gyda popeth ar y bwrdd fan hyn. Come on. Just bod yn o ddifri fan hyn. Mae'n happen. A dwi yn mynd am 5, 6. Mae hwnna'n risg. Ond 1. Fi'n gwisgo fy Crease T robot. Fi'n mynd i ennill heddiw a gorffen e. Mae'n bach o look o ran beth. Fi'n mynd i... Byddai'n nôl nawr, fi'n mynd i tŷ bach yn gyflym achos fi yfed lot o squash. Byddai'n nôl mewn llai na 2 munud. Right, 1 munud. Aros gyda ni, ni'n mynd i ennill robot heddiw. Robot 6. Gorffen gyda fe. Right. Will you be the one to witness the birth of the incredible Nintendo Entertainment System? The one to play with Rob, the extraordinary video robot, batteries not included. He helps you tackle even the toughest challenge. Will you be the first to raise the incredibly accurate Zapper and play games like Duck Hunt or action-packed Hogan's Alley and high-flying Kung Fu, each sold separately? Will you be the one to experience the Nintendo Entertainment System? Comes with Rob, Zapper, Control Deck, 2 controllers, Gyromite, and Duck Hunt.